idziemy na baby. Wiecie, mam sąsiada, który lecy kiedy musi zaopiekować się dcerą swojej szwestery. Dziołcha mianuje się Patrycja, tako teroski mołda na cudze miała, a temu mojemu kamratowi dali na chrzcie Ernst. I tak jakoś ich tydzień temu nazo trafił jego we szynku za mną na krojce, siedział taki jakiś markotny i niepochytany blank, łopsztalowe laga i pytam się go, po jakiemu jest taki te skryty. Tam, nic takiego, pytno jak mojej siostrze, co by mnie nie musieć się zajmać jej dcerą, tą Pati. A to po jakiemu Ernst? Co ci się stało? Przecież zawdy miał rocznią wechałpie łostować, bo to bezma tako pośmiewno dziążka. Daj pokój, ojgin, to było kiedyś teroski zrobiła się deczko łośliwo. Moje swoje 10 lat. No i co? No daj pozór, miałem przyleżytość wczoraj zajmać się tą siostrzenicą Pati. Jakoś jak byłem po całkiem dniu bakaniu fesu siotany, nie miałem za tela handzi, a na lecy jakie gracki śnią. Ale bez tuży, że jest dobry ujek, puścił jakieś bojki na DVD, a są prasknął jak na prykol, co by moje ze zwłoki mogli deczko oddychnąć. No to żeś miał pokój, nie za tyle roboty śnią, prawda? To ci się ojgen ino tak zdo. Nie zetrwało 15 minutek, a ona wkarwała do izby. Na głowie klapio bieda, na niej hopsko peruka, na peruce hopski chód, wrajżony na szago, a na fresie przyflostrowane srogie czorne pusińsko. Mogacie wystawić, jak to wyglądało. Dajże to Boga. Ja, już sam widok był richtig komediancki i pocieszny. I że streknął moje ściorane ciało ze tej klapy i spytał się o paternie. O co panoczku wam się rozłazi? Nie skorzy mnie pokorało. A co się opystało? No odezwała się Pati do mnie tak. Serwus, jesteś Ewald, pójdziemy się zaroski na dziążki. No ojgen Blankek zgupił, ale gotów. No dobra, idziemy, nie? Jest Derkuś, ale ona ci to wysztudniowała. No toż wleźliśmy do drugiej izby, wiesz, szpiluja nią tak na spół, nie? Pati taki szauszpilerskim ruchem ręki pokazuje kaj w luft i godą. Kuknij, kamracie, tam jest kajsik ze 20 dziołchów, dziś je tam. A no widza, gryfny. To ja biera 15, a ty 5. No ale czemu ja ino 5? Bo ja jestem młodszy, a ty starszyjszy i większej ilości pewników rady se nie będziesz wiedział, nie wydolisz. Ty, ale czego ja miałbym nie poradzić? No hej, ty nie wiesz, co chłop ze dziołchami robi? To zecia baba, a nie chłopiec, prawda? No, to ci dopoloła jak 100 pierunów Ernst. Ja. Ona mnie na zicher do grobu wrzynie. Ojgen z pnioku.